Di rumoh beudôh poh 6, hideh poh 5. Apalagi meunyoe di rumoh poh 7. Ban jipeuduek di teungoh 5 yue beudôh teukeujot badan jeuet sakét, aneuk miet. Geutanyoe di rumoh nyan mangkapeue jih alasan. Alasan nyang phon meunyoe memang aneuk droeneuh le jiklik dari kewoe han ék ijak lé u dayah, nyan alasan peurtama nyan keu beudôh suboh. Pakon di rumoh biasa kadang-kadang tapeuingat malam ka éh, pakon ya singoh neujak sikula. Hana teuingat keu seumayang suboh. Ureuëng-ureuëng syik ulôn tuan bandum. Maka sidroe ulama dalam kitab nyang karang lé Imam Ghazali, yaitu Minhajul Abidin, neupeugah dia, keuadaan geutanyoe malam nyoe nyoe, kapan saja hana leubeh bak peuet boh ahwal geutanyoe. Meunyoe geutanyoe peuet boh ahwal, na peuet tuntutan nyang na bak geutanyoe. Menyangkut dengan kondisi taudeb nyoe, nyang pertama, apakah geutanyoe uroe nyoe teungoh tateurimong nikmat, teungoh seunang dalam segala bidang, atau dalam bidang tertentu seunang, dalam bidang nyang laén hana seunang, atau di geutanyoe teungoh susah? Teungoh peuceuclik, teungoh ujian, atau teungoh geubri hukuman, atau teungoh geuuji, atau teungoh geubri bala lé Allah. Ya. Dua. Nyang keulhèe, geutanyoe dalam uroe nyoe peue geutanyoe ureuëng teungoh taat kepada Allah? Dalam taibadah taat pada Allah, dalam tahareukat taat kepada Allah, dalam geutanyoe bersilaturahmi taat kepada Allah, dalam tamita rezeki taat kepada Allah, dalam tadidik keluarga taat kepada Allah, dalam tabimbing anggota keluarga taat kepada Allah, dan droe teuma mandum-mandum na dalam taat kepada Allah, atau dalam keadaan maksiat. Peue geutanyoe nyoe teungoh dalam keadaan maksiat? Peuet boh keadaan sagai. Nyan meunyoe tem jujur untuk tamuhasabah, tateumeung. Nyang bèk ipeugah gob. Pi meunyoe taakui keudroe di hadapan Allah nyoe jroh. Meunyoe geutanyoe teungoh menjadi ureuëng nyang seudong meutamat nikmat, merasa bahwa hana problem ku sapeue, na aneuk miet ku alhamdulillah geubri sehat, begitu sakét ulèe simacam kubloe ubat langsung puléh. Na boh drien, alhamdulillah, walaupun na padub-padub boh nyang tabeuet, tapi laén dan lagot na beulanja bacut. Walaupun hana le di ureuëng laén leubeh brat lom. Merasa bahwa geutanyoe teungoh meuteumeung sehat badan, teungoh na dalam keadaan usaha nyang jroh, hana mencatat untuk menjadi terjepit dan menderita. Maka, nyang geutuntut oleh Allah bak geutanyoe, meunyoe geutanyoe teungoh nikmat, syukur kepada-Nya. Syukur kepada nikmat Allah. Nikmat Allah geubri sehat. Pakai sehat meunurot nyang geuyue di Allah. Bèk sampoe sehat nyoe iteujoh kepada buet maksiat kepada Allah. Meunyoe geubri keuluwarga geutanyoe damai, teuntram, mandum-mandum ibadah na lam tuntunan Allah, beungoh beugitu poh 5 beungoh, ibang tuboh, ubena aneuk teuh nyang ka wajéb. Pok untuk puat seumayang mandum-mandum beudôh. Kon beudôh suboh kareuna meukarat jak u kantô. Kon beudôh suboh kareuna meukarat treun u blang, tapi beudôh suboh kareuna dituntut oleh watèe seumayang suboh. Meunyoe kamoe i kota-kota nan tu'oh. Meunyoe malam minggu jeuet teulat aneuk miet wot-wot meu'en-meu'en, kareuna singoh hana sikula. Jeuet beudôh teulat. Meunyoe malam laén han jeuet, nyan poh 10 ka geutiep di ma. Hai nyak kaya éh ajoe hai ka beudôh singoh jak sikula. Meusidroe tan teuingat. Hai nyak, uroe minggu ngon kon uroe minggu padahai saban, poh 5 payah beudôh, éh singoh éh kon bang tuboh. Niet that ulôn teuingat. Nyoe jak éh, jak istirahat ajoe. Pakon, éh singoh beungoh éh ka beudôh suboh. Niet. Niet. Kareuna niet ata nyan keuh aneuk geutanyoe watèe tamè u dayah, tamat SD neumè teuk u dayah, kakè sijuek seu-uem-seu-uem asoe teubiet idong, gatai macam-macam peue seubab. Meu-ubah watèe beudôh suboh sagai bacut. Di rumoh beudôh poh 6, hideh poh 5. Apalagi meunyoe di rumoh poh 7. Ban jipeuduek di teungoh limong iyue beudôh, teukeujot badan jeuet sakét aneuk miet. Geutanyoe di rumoh nyan maka peue jih alasan? Alasan nyang phon, meunyoe memang aneuk droeneuh le jiklik dari lakèe woe han ék ijak lé u dayah, nyan alasan peurtama, nyan keu beudôh suboh. Pakon di rumoh biasa kadang-kadang tapeuingat malam ka éh, pakon ya singoh neujak sikula. Hana teuingat keu seumayang suboh. Tapi di geutanyoe mi-mi mandum nyang teuma nyang tanyoe inong nyang hadir pike mandum untuk teuingat nak ya istirahat nak, han ék beudôh suboh singoh poh 5. Kan malam minggu mak, malam minggu, beungoh minggu ngon beungoh Senin sama, saban tetap dua rakaat lam poh 5, begitu teubiet fajar seumayang. Bèk tapeugah bak aneuk miet lagèe nyan. Bèk kapike meunyoe seumayang suboh uroe minggu jeuet poh 8. Pat ka teumeung nyang kitab toh ka baca. Ya. Bèk tanyoe peugah deungon. Beungoh Minggu, beungoh Senin, beungoh Jumat, saban watèe suboh hana meugisèe, teutap bak sot, wajéb geutanyoe. Ya, nyan hijrah tanyoe. Ci muhasabah. Peue geutanyoe teungoh taat dalam demonstrasi kapah uroe nyoe? Nyang tamutang bak gob geutanyoe janji-janji na ka tapeubuet ataupun memang, meunyoe memang janji nyan sengaja tageusé, nyan di geutanyoe teumasok lam keulompok munafék. Meunyoe geutanyoe mandum-mandum meurasa bahwa nikmat, syukur nikmat Allah. Ya, syukur nikmat Allah. Meunyoe geutanyoe dalam keuadaan susah, dalam keuadaan bala, dalam keuadaan teujeumpit, na boh bak drien hana tem meuboh, "Ya Allah, ngon peue kumita péng nyoe, ngon peue kubayeue lampu, ngon peue nyoe kubayeue bu aneuk miet, ngon peue kubayeue listrik, ngon peue nyoe, ngon peue jih, ya Allah." Nyan, saba. Saba. Paleng kureueng meunyoe saba, meunyoe beurokon tapajoh bu lhèe mok, kureueng siteungoh mok, jeuet keudua mok siteungoh. Kurangi mandum, kurang, saba. Peue makna saba? Sambil berusaha dengan bermacam cara, bèk sampoe teupah untuk geutanyoe. Udah. Meunyoe geutanyoe teungoh taat, ha, tu, berarti alhamdulillah geutanyoe ridha. Leubeh tinggi lom ketaatan geutanyoe kepada Allah, supaya kita mendapatkan ketenangan jiwa. Ya, meunyoe geutanyoe teungoh lam taat. Aneuk miet alhamdulillah mandum-mandum taat kepada Allah, sukses tadidik. Lingkungan geutanyoe bandum-bandum hana meukreh ngon geutanyoe, bahkan teumpat untuk tabantu sesuai dengan kewajiban kepada tetangga, keluarga dan anak famili, keluarga toe, keluarga kaum karabat, alhamdulillah hana meukreh mandum-mandum puas dan tampông geutanyoe jadi keluarga yang bahagia. Silaturahmi selalu akrab dengan ureuëng-ureuëng nyang pernah tabeujanji hana pernah untuk dilét-lét teuh dan untuk deungon iteunak teuh. Haba teuh tapeugah alhamdulillah hana meusinggung ureuëng laén, mandum-mandum mengerti. Nyan meunyoe na lagée nyan geutanyoe dalam taat dalam segala aspek, maka tingkatkan ketaatan itu menjadi orang yang diridai oleh Allah. Meunyoe geutanyoe teungoh dalam maksiat, pat aspek peue maksiat nyang geutuntut di Allah bak hamba sebagai proses hijrah dengan bermacam cara adalah untuk taubat kepada Allah, perbaiki. Tapi uroe nyoe tateumeung, uroe nyoe taubat, uroe nyoe tateumeung, uroe nyoe taubat. Bak tapeudoi aneuk miet lawét nyoe kureueng, mungkin kekurangan karena geunoe droe teulat tabeudôh, maka aneuk miet pih han tem beudôh, taubat. Mulai geutanyoe beudôh sembari juga. Meunyoe beureukan cara yue hanya dengan kreueh, mungkin jinoe taajak dengan tabi hadiah, nyoe beungoh nyoe tanyoe tajép kupi hideh di keudè enteuk. Meuteumeung pulot teupanggang pajoh ngon boh deh. Tapi syarat, teungoh beudôh bak awai ngon ayah sama-sama taseumayang suboh meuseujid. Itu kan metode. Itu hijrah tu, hijrah. Bak tapeutem aneuk han item deungon kreueh, deungon leumoh. Nyang peunteng ijak, han jitem jak payah tapeujak. Han jitem jak payah tasogok. Hai tabi hadiah, pajoh boh drien teungoh, meuleukat boh drien tanyoe di keudè dok nibong ideh. Tapi beudôh bak awai. Poh 5 keu 15, ék honda ngon ayah. Kah mé, ayah likot. Ha, tanyoe. Nyan, kan ijih hana galak ilong seumayang suboh keudeh di meuseujid kan, ramé. Dipuji, pancéng, nyang galak ipo pajoh, meuleukat boh drien, jép kupi. Ha, keunan pancéng. Dia nyoe jak mé. Nyan itu hijrah. Hijrah itu. Hijrah dalam rangka untuk membangkitkan anak-anak kita mau. Bèk tanyoe meunoe, ilakèe jak di aneuk tu nyang ka rayeuk. Ayah, ku seutôt lôn teungoh jak meuseujid. Hana meuho jak sajan kamoe tuha, keu ka éh inan kon. Nyan nyang cukôp gura meunyoe na ureueng syik model nyan. Ilakèe jak di aneuk han geubi. Ha. Meusti nyang malam nyoe, ha? Ayah, neuikot lôn je, pat jak beuet lôn nyoe. Hana meuho gata nyang muda-muda, i kah keudéh bak warong. Nyang tugaih kamoe tuha-tuha keuneuk-keuneuk maté mantong kon urusan kah. Nyan nyang cukôp gura meunyoe na ureueng lagèe nyan. Kon geumè, kon geumè keunoe. Jadi nyan hijrah. Cara mendidik keluarga hijrah, cara perbaiki dengan lingkungan hijrah. Coba bayangkan, mudah-mudahan geutanyoe meunyoe nyoe na peuet peukara nyoe taevaluasi diri dalam awal tahun nyoe, insya Allah geutanyoe bandum akan ada tahun depan 1443 Hijrah lebih baik daripada tahun sebelumnya. Dalam ekonomi lebih baik, leubeh gleh. Kon leubeh baik, leubeh bagaih kaya kon. Leubeh gleh daripada bermacam syubhat, leubeh-leubeh nyang hareuem. Ibadah leubeh bagus, leubeh sahih, leubeh paih. Dalam bidang muamalah leubeh teuseuntuh, leubeh peduli, leubeh gét hubungan deungon teutangga, deungon keuluwarga. Tamita raseuki leubeh gét, berarti leubeh gleh, hana meugiloe ulée gob bak tamita raseuki geutanyoe. Bandum-bandum nyan trok bak tingkat bak peugleh ateueng, meunyoe beurokon ka tatak mantong, tapula rot deh, tatak rot noe, tatamon keudeh, tatak rot noe, sabe-sabe ateueng nyan sithon keu sithon dua jaroe leupah, tamak keudeh, apalagi nyang blang toe rot binéh tanggol. Phon-phon tanggol 2 meter teungoh, tinggai tanggol 1 meter teuk, siteungoh meter tak sabe tiek keudeh di geutanyoe. Nyan tobat. Jak cok tanoh droe lom jak tempé bak keunyan. Bèk sampoe trok keudeh bak tujoh lapéh langèt eunteuk geucungké di Allah, geupeuduek ateueh beuban geutanyoe. Na jeuneurok pageue nyang ka meupeugésé, jak pulang ata gob, jak koh balek, jak glong bak sot. Nyan tobat geukheun meunyoe dam maksiet. Bèk tapajoh hasé nyang si pak leuet nyan tacok nyan, han troe deungon nyan. Na ata keuluwarga nyang hana rencana weuek-weuek takuasai sidroe, nyang peubloe-peubloe aju, huköm-huköm peubloe hana sah, han sah tan keudeh. Nyang peunteng hana idrop keu polisi. Nyan pih meunan jak tobat, supaya kita adalah tahun 1443 Hijrah jauh lebih baik daripada tahun yang ada sebelumnya. Itulah barangkali sekilas malam ini yang dapat saya sampaikan dalam, ya, momen dalam rangka untuk membangkitkan semangat muhasabah kita di penghujung tahun 1442 Hijriah ini, dan barangkali nanti yang ada secara khusus peringatan 1 Muharram yang akan dilaksanakan, dan itu adalah momen untuk kita bisa mengenang perjuangan Rasul, beratnya kehidupan ini, agar kita bandingkan dengan perjuangan kita dan tantangan kita tidak sebanding dengan apa yang kena atas diri Rasulullah dalam geutanyoe peuteun agama dalam jiwa geutanyoe, deungon geutanyoe musoh uroe nyoe kon lé musoh nyang deuh mandum, tapi le that musoh nyang na dalam até. Nyang lam até nyoe adalah leubeh dominan malaikat, adalah talu, tapi nyang leubeh kuat adalah syaitan. Fi kulli bani Adam limmatan. Mandum lam jiwa Adam na dua keukuatan, limmatus syaitan wa limmatul malak. Nyoe keuh nyoe nyang bak talawan nyoe, nyoe jihad nyoe nyang paleng brat uroe nyoe, sehingga kita mampu untuk selamat daripada tipu daya syaitan itu semuanya. Demikian, ulôn tuan lakée meu'ah, nyoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan malam nyoe. Subhanakallahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.